Falamma qarabaha Umar, maka manakala mendekati akannya bejana oleh Saidina Umar, min fihi, daripada mulutnya, wajadal ma'a baridan, mendapat ianya Saidina Umar akan air akan yang dingin, lagi yang mameh. Fa amsaka, maka menahan ianya Saidina Umar. Watée geucok ie, di dalam ie na aneuk kurma. Watée geuneuk jieb ka geuputoe babah, maka ternyata ie nyan rasa mameh dan rasa leupie. Ha, berarti nyoe taboh saka, taboh saka, taboh éh tanyoe. Ha, meunyoe tanyoe kan taboh saka, taboh éh. Berarti ie Saidina Umar jieb nyan mameh dan leupie karena na aneuk kurma di dalam. Watée ka mameh kiban, peue geujieb laju? Fa amsaka, maka hana jadeh jieb. Ban meurasa mameh, ka hana jadeh jieb lé. Pakon ka mameh ie nyoe? Faqala, maka geukheun lé Saidina Umar, "Awah," awah nyan aduh, "aduh, pakon ka meunoe?" kheun. Faqala rajul, maka berkata oleh seseorang laki-laki, "Wallahi, demi Allah, ma alamtuhu halawatan ya Amirul Mukminin, tidak aku cela akannya air karena mameh, wahai Amirul Mukminin." Han. Pakon Saidina Umar hana neujieb ie, padahai ka mameh, ka hana peue-peue mameh. Han, hana masalah hai mameh, peue masalah ngon mameh. Tapi Saidina Umar ban rasa mameh han jieb lé. Han. Maka geukheun lé Saidina Umar, "Dzalikal ladzi mana'ani minhu." Bermula demikian itu alladzi yang menegah ianya alladzi akanku daripadanya air. Laulal akhiratu lasyaraknakum fi aisyikum. Jadi meunoe kesimpulan jih. Saidina Umar watée geu-eu ie nyan ka mangat, ka mameh, ka leupie, hana jadeh geujieb lé karena ka mangat. Karena mangat maka jih hana jadeh geujieb lé. Karena ka mameh. Karena mameh nyoe lôn hana jadeh lôn jieb. Seandai jih kon gara-gara akhirat, sunggoh lôn beusama udeb lagée droeneuh. Nyoe kheun bak sahabat laén. Meunyoe kon kupike nanggroe akhirat, kujieb laju ie mameh, kujieb laju ie mangat keudroe ku, hana kupike laju. Nyoe bak kupike akhirat jadi han ék kujieb, walaupun ie nyan ie mameh, lôn bu ie teubeue mantong. Bék mangat-mangat. Ha, geutanyoe walaupun han ék taikot lagée nyan, walaupun sigoe-goe hana mangat bu meuteun bu bék karu-karu. Pajoh ju bu tok. Han, sigoe-goe. Man tanyoe phon lé beuna bu, nyan beuna kuah. Kemudian watée beuna kuah, beuna eungkot. Lé nyan peue lom? Nyan teuk na laén lom man, beuna keurupuk. Padahai dah hana keurupuk jeuet cit. Lheueh nyan lheueh na keurupuk peue na lom. Beuna si nyang tho-tho nyan peue kheun? Ha, beuna ata nyan lom treuk. Na nyang eungkot dua macam, nyang lhée macam, na peuet macam. Meunyoe ka dua, ka peuet keunoe. Meunyoe ka peuet, ka limong. Lheueh nyan ie meunyoe ka simacam, ka dua ndroe siat treuk. Phon lé lheueh bu ie putéh, lheueh ie putéh beuna ie kupi, lheueh ie kupi beuna ie teh, lheueh ie teh beuna ie jus lom watée nyan dong seubeuna jih payah tatheun. Pakon payah tatheun? Karena menurut Saidina Umar, meunyoe kon gara-gara akhirat nyoe hana kupike, kujieb laju peue nyang hawa ku. Man karena kupike akhirat, karena lôn pike akhirat, maka lôn hana hawa jak jieb nyang mangat-mangat. Pada pike meunoe, bu mangat-mangat tanyoe udeb, padahai mangat-mangat nyan uroe akhirat teungoh tanyoe geutanyong tadi. Pakon mangat that ka pajoh? Pakon bak seumayang hana mangat? Pakon meunyoe bak seumayang hana mangat-mangat ko pakon? Meunyoe bak seumayang meukarat-karat, meunyoe bak meuratéb meukarat-karat, meunyoe peue lom, meunyoe bak peubuet keubaikan, sibok-sibok. Keujeuet meunyoe bak pajoh bu, bak jieb ie, beuleupie, beuteunang, beuna asi-asi, beuna gipa-gipa angén. Keujeuet. Keujeuet meunyoe bak seumayang, meukarat-karat. Gohlom lheueh seumayang ka cok gulong musala, hana meurumpok meudoa meukureueng cit jih. Peue jeuet meunan, peue jeuet meunan man. Ha, nyan geutanyoe teungoh uroe kiamat. Pokok jih, meunyoe ka mangat bak makanan, bék tuwoe beumangat bak ibadah. Meunyoe bak ibadah, nyoe ka meukarat-karat. Oma ka payah takada seumayang lom kheun ka lom, ka oma ka payah tabeudôh suboh lom, oma ka payah duha lom. Susah tanyoe meunyoe bak ibadat, meunyoe ka bak makanan, seunang. Ya, nyan bék meunan keu nyan, nyan bék.